Un tentempié saludable pero rico. Tómate un brócoli y córtalo en bocadas, pero no olvides usar el tallo también. Después mezclamos el brócoli con aceite, sal, pimienta, queso parmesán, migas de pan y jugo de limón. Lo próximo es hornearlos en 225 grados por 15 minutos. Y listo para probar. Me sorprendí que rico volvieron.